Дуда эбелалъул гьумер бихьанищ? ГьитӀинлъун тӀагӀараб дур тӀалабаца. Дуда эбелалъул ухьди рагӀанищ? Гьаб дуниял цӀураб, цӀилал соролеб. Мун кванараб мехалъ гӀорцӀарай эбел. Мун гӀорцӀараб мехалъ йохарай эбел. Мун квачараб мехалъ гӀунарай эбел. ГӀазабгин гӀакъуба къучӀарай эбел. Эбелалъул гьумер. ГьечӀо дуниялалда гьебгӀан гвангъараб, гьайбатаб, берцинаб сурат. ЗахӀматал лахӀзаталда сипат цебе тӀамуни, тӀагӀуна чиясул чорхолъа свакги, ццинги, хъачӀлъиги, хъантӀиги. Гьелъул бакӀ ккола сабруялъ, сахаватлъиялъ, рахӀму-цӀобалъ. Гьеб заманалда эркенлъула квешал къасдаздасан, къваригӀел гьечӀеб жахӀда-хӀусудалдасан. Эбелалъул къо гьеб ккола халкъазда гьоркьосеб улбузул хӀурматалда кӀодо гьабулеб байрам. БатӀи-батӀиял улкабазда батӀи-батӀиял къояз кӀодо гьабула гьеб байрам. Нилъер Россиялда эбелалъул къо кӀодо гьабизе байбихьана 1993-абилеб соналдаса нахъе, ноябрь моцӀалъул ахирисеб гӀодоб къоялда. Эбел. Унгоха гьеб рагӀул гъварилъи, къвакӀиги, къо-хӀехьейги. Бугебдай эбелалъ хӀехьоларебги, гьелда бихьуларебги жо дуниялалъул рокъоб щибго? Нилъер районалъул Харахьи, ГьоцӀалъ, Хунзахъ, Участковада гьоркьоре унел росабалъ гьал гӀагарал къоязда тӀадран кӀодо гьабулеб буго эбелалъул къо. Цересел улбузда бихьараб гӀазабги гӀакъубаги бихьичӀониги, щияй эбелалъ хӀаракат бахъулеб буго жидерго лъимер битӀараб тарбия-лъай кьун нухда бачине. Жакъасеб передача гьабизе нижеда ракӀалде ккана, цо-цо лъимал гӀемерал улбузулго гара-чӀвариги гьабун, гьезие цо чанго суалги кьун. Салтанат, сон кӀодо абунаха эбелалъул къо нилъерго тӀолабго улкаялдаго. Дуда кколищ дур хӀисабалда пачалихъалъ дуе гӀураб къадаралда кумек щванищилан, бицине вокьилан? Валлагь, гьеб рахъалъ дие щвараб кумек лъугьинчӀо. Дагьа-макъ гӀисикъин кумек гьана дие. Гьанчи кӀуди-кӀуди гьазе пачалихъалъулги эдегӀан къуватги кутакги эб букӀунгутӀи лъала. Гьанчи цӀакъго загӀипа, цӀакъго нахъегӀан, гьедин жо гурого дие щвараб кумекги лъугьинчӀо. Щуго-анлъго лъимер хьихьизе кканани, бихьулищин къолъухъги халайха, эзул эменги цадахъ гьечӀого, анлъго лъимаде къалги къазе кканани, захӀматги йихьизе кканани. ГӀезегӀан къоги йихьана, гӀезегӀан гъинги чӀвана. Цо талихӀ букӀанаха дир, дицаго малъара, дицаго аваралде руссарал лъимал вукӀин, бататар гьазе лъугьара, гьекъон, мехтун, дугӀа-гъугӀа ккун, гьадин-додин, дир ракӀ унтизарал лъимал лъугьинчӀо цо талихӀалъ. Амма гӀезегӀан захӀмат йихьанаха дирес, гӀезегӀан къо баччанаха, колхозалъул хӀалтӀи кикӀалда бугонаниги, колхозалъул хӀалтӀуда йортун, гьениса щвара кепкал, гьениса щвара гъурщаца хӀалалъ бахтутӀа рахун чӀезеунха. Эл цӀализазе, эдин жо гьазе дир къуват гӀечӀо. Кинха гӀели щуго-анлъго лъимаде ретӀиниги кьезе ккани, квиниги кьезе ккани, жанир рукӀиниги даниги гӀурхъи хъвайги гьазе кканани, эдегӀан кутака жо дие щуларев вукӀиндалха. ИчӀго соналъ дояркалъун хӀалтӀана гьанчи. Гьебги тун колхозалъул хӀалтӀайги лъугӀана, гьениса щолеб жоги лъугьинчӀого. Гьанчи росулъеги яхъун, гьеб росдал боцӀи данде ячана цо инвалид васасги дицагоги, 9-10 соналъ гьеб жо гьавуна. Гьединан хӀалалъ рахун чӀезе гьавунаха. Бищун гьанчи гъо разнорабочиязе щиха вукӀун пенсияги, пенсияги цӀакъ загӀипа, гьанчи хӀалтӀулечӀил авараг жолъгицин цо дагьа цӀикӀкӀана, 5000, 5000-ал хадур дамакъа кепкал гурого пенсияги вукӀинчӀо дие, нахъа бахъ мачӀараха, эб гурого гьеб пенсияги вукӀинчӀо дие. Гьединан гьавуна. Гьеб дида гӀада къоги йихьизе, дида гӀада захӀматги ячизе, гьанчи гӀелалъ кӀвезеги кӀоларо, гьанчи ккезеги ккугеги. Ккезеги ккугеги, гьеб дица гӀанси жо баччизеги, гьазеги, хӀехьезеги. Жакъасел улбузе щиб гӀакълу кьелеб дуца дур гурахъаласан лъимал гӀезаризеги, гьел куцаялъеги, гъози тарбия кьеялъеги? Валла, жакъасе гӀелалъул улбузе дицаги сахлъиги гьарил бищун це лъиянзеги улбузеги. Берцин хӀалалъ лъимал гӀалъуларел эн цониги рукӀунаро рокьуларел. ГӀалъуин он бататаралде риччагел гьарил дица. Берцин хӀалалъ цӀикӀкӀаразул адаб гьазе малъайилла он гьарил. ГьитӀиназул хъатир гьайги малъила. Нилъ бусургьай руго, бусургьана диналда рижаралги руго. АлхӀамдулиллагь, гьанчи цоцазул адабги кквел, росасги чӀужулъги гъулдасан кинабго лъиянцаги адабалда бачиниги бачуна босиги осул. Гьугъул эл эн кина ругги ятананиги. Гьугъуб ахиралде лъиянцаги осул, гьугъуб адабалда ругони адабги букӀун гьугъул лъиянзул цоцалъ. Цоцазул адаб гьай бищунго цӀакъ дица гьарулев жо. Рос-лъадил цоцазул адаб гьай, лъиянда бихьунги къватӀраб жагъал жо биччагел къватӀилан гьебги гьарил дица. ГӀайшат, сон кӀодо абунаха нилъер улкалдаги эбелалъул къо кӀодо абураб байрам. Дур хӀисабалда дуда кколищ пачалихъалъ дуе гӀураб къадаралда кумек гьабунин, щванищ дуе гьелдаса кумек? Пачалихъалъ дие щиб жо щвел, дун уже пенсиялда ун кӀиялъаб сон буго. Гьеле пенсияги ячӀунха, дир васалги ветеранал, кӀиго ветеран вугоха, чеченский событиялъул ветеранал вуго. Цинги бажарар жо эзе хӀукуматалъ гьавлиятилха, дие эзасан щвараб щибниги гьечӀоха. ХӀукуматалсан. ГӀемерго захӀмат букӀунеб батилищ васал, тем более гӀезаризеги, щиб захӀмалъи дандчӀварал васал гӀезарулаго? Валлагь, дир вас чанги кӀудияб захӀмалъи дандчӀвана, армиялда вугехъ бищун тӀин вас, гьенив вагъизе ккун, лъабго-ункъо моцӀ гьес оскӀо Саратовалда больницалда бана, хвалил босунса гьев вахъана, Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь, шукур. Цинги лъимал гӀезе гьолаго цониги эбелда лъикӀ къо бихьулищха? Тем более цо кӀудияб бергьараб хъулухъалдаги гьечӀунани, цинги колхозалдасан щвараб букӀаниги, ханижерго бажарар гьавураб хӀалтӀусан щвараб букӀаниги гургун. ТӀокӀ щиб жо щвеле, Аллагьасде реццха, алхӀамдулиллагь, шукур. Гьабги Аллагьасде рецц буго, гьадинан хӀукуматалъги квер чӀвачӀогун, тилищ пенсияги щолелъулха. Жакъасел улбузе щиб гӀакълу кьелеб дуца дур гурахъалдасан? Жакъасел улбузе дица кьела лъималазда лъикӀащина малъизе, лъимал ритӀар нухда ккезе гьаризе, квешаздехун лъимал гьукъизе, нилъеца рокъоб берцинаб бегьулареб жо лъималазда малъулеб бугонани, нилъехъа гӀенеккичӀо нилъер лъимал рукӀунаро. Аллагьас цӀунаги, квешаб нухде нилъер васалги ккезе, къосараб нухде нилъер ясалги рачине. ГьелтӀас лъикӀ жо щиха улбузе бугеб? Лъималаз рохани гуро гьанчи улбузеги рохизе щиб жоха бугеб? Дида кколаха дун лъималаз йохани гуро тӀокӀаб дир рохизе жо щибниги гьечӀилан. Гьебго жо дица дунго гӀадин эбелазеги гьарула, я Аллагь, лъималаз рохун хутӀаги. Цо дур гурахъазе улбузеги гьарарахьи. Дир гурахъалсан дица улбузе гьарула сахлъи, рохел, лъималаздаса рохун хутӀаги, я Аллагь, ракӀал руги мурадал тӀураги, щиб хиял жижи эбеллъун батаниги, гьел хиял эбелазулги инсулги батӀалъиха гьел тӀураги, лъималдаса рохун хутӀаги. ГьелтӀас лъикӀ жо дида жакъа къвал жаниб батулар, лъималдаса рохун хутӀаги. ПатӀимат, дур хӀисабалда дуда кколищ пачалихъалдасан дуе гӀураб кумек щванин, лъимал гӀезаризеги, гьел рорчӀун ккезаризеги? Щиха диги щвелищ, щибниги батӀияб кумекги щвечӀо. Дихъа вукӀараб бажараб жоги гьавуна, колхозалдаги хӀалтӀана. Доб заманалъ колхозалда хӀалтӀун щиха рукӀунев, гъурщал рукӀунаан. Гьелдасан бетӀерахъеги гьавун батилха, лъабайго ясги тӀван, васас чӀужуги ячана. ИззагӀан къоги йихьана, бетӀергьанчиги колхозалда хӀалтӀулев вукӀана, колхозалда хӀалтӀулев щиха доб заманалъ вукӀунев вукӀар, батӀияб жоги вукӀунароанха щибниги, гьелго гъурщал гурунани. Гьани цадахъ кӀиябго гьелилан гьан клубалда хӀалтӀана. 40 гъурущ гурун букӀинчӀо доб заманалъ колхозалда хӀалтӀулев, 40 гъурущалъеги гьавуна дица аб, хадуб цо дагьккун цӀикӀкӀана, хадуб полставкалдил рачана. Гьел гьедин шинжалацаги изагӀан захӀматгоги гьавуна, изагӀан къойихьунги гьавуна. КъойихьичӀого кӀинищха лъиял тӀвалагоги, кинандай рочӀила, щивандайин гьайилайилан, изагӀан къойихьан гьавулаго. ГӀеза захӀмат букӀун батилищ лъималги гӀезаризе, гъолги рорчӀун ккезаризе, дур лъимал гӀезарулаго гъол рорчӀун ккезегӀан дур нухда щиб захӀмалъи дандчӀварала? КигӀанги захӀмалъи букӀана, валлагь, лъимал гӀезегӀанги, гъол цӀализе гьавулагунилан ана, цӀалун лъугӀизегӀанилан ана, квеш лъикӀ, алхӀамдулиллагь, шукр, ракъун къечон хутӀичӀо, налъукье ккечӀо, цӀализе элги гьавунха, элги рорчӀизе гьавунха. Рос-рукъалда элги кьунаха, изан захӀматго бачанха, бачар жо бачанилан гунщиланха ай. Жакъасеб улбузе щиб гӀакълу кьела дуца дурго рахъалдасан лъимал куцаялъулъги гъозие тарбия кьеялъулъги? Щиха издаги кьел изан лъикӀха, гьанчи це ар жо бихьуге, гьанчи руг лъималадаги, лъикӀ щин жоги бихьаги, квешлъиялдасаги цӀунаги, щиха вукӀин дир лъималазеги, лъималазул лъималазе гӀакълу кьезеги, изеги чорхое сахлъи кьеги, гьавлид изулги данде вилълъаги, бищун квеш ккар жого нижер ани садик гьечӀолъи, садикалде лъимал кьезе рес гьечӀолъи, хӀалтӀизе ин улбузе рес къотӀун буго, лъимал хъаладухъе лачула, бакьайчӀей лачула. Гьединан начун гьавли йукӀан садик чӀезе гъобги тана, гьел гьеб захӀмалъиги юани иззагӀанги улбузе. Рес гьечӀого, мун хӀалтӀичӀун гьанчи рос лъади кӀиго чидайин лъарахъ цонигал хӀалтӀил гьечӀун, гъо лъицаха хьихьил нахъасан нижер-нижец квер чӀвачӀунани. Нижерги цохӀо пенсия ва пенсияги чан чияс гъо бикьил. Улбузе гьараралъиги гьабуни дурго рахъалъан бокьила. Улбузеги Аллагьас лъикӀа щин жо бихьагиха изда. Изеги чорхое сахлъи кьеги, жодорго лъималда нахъа рукӀин, лъимал тӀвазе, цӀализе гьайзе, иман-яхӀалде руссин гьайзе, как-кӀалалде ругьун гьайзе, изеги чорхое сахлъи кьегиха. Пачалихъалъ дур хӀисабалда гӀураб къадаралда кумек гьабурейищ нужер бицине бокьилан, Сайгат? Валлагьиги, пачалихъалъул кумек дие гури, испишкадал гӀучӀанчи щвечӀилан бицунев дица. Кисаха эб щвар, гьагъал гьагъаб бушин жо гьорахъе щвечӀеб кисаха дие эб щоле. Дун гьардезе дун ун я, дида лъачӀо, гьехалла, ар ун, эз гьавур кумек дие гьечӀоха. Бокьар чи гьикъаниги гьикъичӀониги гьечӀоха, тӀерени рокьенги дие эз гьоржо. ИчӀго анцӀго лъимерги хьихьун гӀезан, гӀура захӀмат бихьун батила дуда гӀезан. Рукъалъул бетӀергьанги гьечӀого, микь-вичӀо хъизаналъул чиги тӀаде кканани, ургъел гьечӀи жо щихъа вукӀани, кудака, жо доход, рокь, аб-доб эбзанахъ щола мукӀара. Гьанчи гьаб дуниялги хисара, цинги гъоркье жоги тӀагӀара, тӀаде жоги гьечӀехъалъ эвги хвана, гьехала хун гьеле къолон къосонги ана, Гьеха дие щвар, гьездасан щвар кумек дида лъаларха, дун колхозалде жо кьел, арахалъи дие эз эбги кьечӀо, тӀерен рокьенги ара жо, кутак жо кӀинчӀо гьелеб бекьез гьорчӀин кьел, ан гьелебги кьечӀо эз. Ревизком бригадир дир колхозалъун гуркьолъ вукӀиндал, олжо дир гъоб ревизком бригадир администратор нужохъе щун бугин щвараб кеп боци, чӀунтизе хурзалтун хвезе ахалтун адин халалъани холарищ хӀалтӀи, къватӀиса бачӀараб химияги ккун хвезе регунищха гьанчи рукӀинин. ТӀад чагӀазе ругел насихӀатазул бицун гаргадулеб аб гӀелму-калам гӀеб щун букӀаго тӀул бахъун лъикӀилан щвараб жо хъамули ал амахвадал. Гьанчи цо талихӀин текгӀаги букӀин, азиги гъозиги гъурщал гьаризе кинитӀа рукӀаго инвалидностах бача багьун бугин нилъер магӀишат. Лъимадулаб гӀумру ракӀалде щведал щапун магӀил цӀола дир кӀиябго бер, нилъер умумузул хӀисаб гьабидал хӀалуцун кьабгӀула цо-цо мехалъ ракӀ. Гьакица ракӀ баччун уцаз хур бекьун хваралдул умумул щола ракӀалде, моцӀрол канлъухъеги хурзалги лъилъун чанги къо бихьана пакъирзабазда. Хъутабазде ана, хур бакӀарана, харил гӀархъалги ран чанги хӀалтӀана, чахьал гӀорцӀизегӀан хинкӀ щвечӀониги хӀал лъази гьабичӀо цониги чияс. Рагъде васал арал умумуцаги хӀалтӀизе борчараб рачел чучичӀо, умумул руссинчӀеб гӀисинаб гӀелги ватӀан цебетӀезе гьезги къараб къвал. Вай, гьал умумузул гӀумру араб куц гъасда цӀаги бакун, цӀадаб раккилъун рахсида хьаги бан, нахъе хьилги бан, хьимал ургуялда кьижизе регун. Гъасда бакараб цӀа ракул кӀидул маххин кӀалкъалей эбел ургъел гьечӀеб мех, ратӀа чӀирчӀидулел дол михьирщаби, духтӀа чӀаргьурщулел цӀикӀкӀарал чагӀи. Радал щубадаса магъилъеги умагьал цӀун рачӀунеб гӀолохъанаб гӀел хъолхӀилаб ракьуца рагъул жужан гьугьмада букӀараб эркенаб заман. Зурма гьун къаличӀон гьабули бертин, берталъ чӀагӀа тӀолел кьолбол кӀудиял, къайи босун унел берцинал ясал, намусго бахӀарав гьудуласухъун. Улбузе щиб гӀакълу кьелеб дуца дурго рахъалдасан лъималазе тарбия кьеялъулъ? Щилан гӀелил, дид лъалар жакъасел улбузе, кьела дица лъималазе цо дагьа, унтайги гӀемерлъун вуго, хвелалги руго, цо телефонги лъикӀ жо гьечӀил муха хъваралда вахӀшияб жанаварилан, цо гьитӀинал лъималазе гъолги росичӀогун, цо дагьа цералагьун, цо дида гъо цо дуниялги, аб цо дуниялги бихьун бугелъидал, дие бокьун букӀана, цо дагьа, дирго къагӀидалъилан, дирго къагӀидалъ вихьун чи щуха диеги вукӀин, дирго рокъовгицин къватӀиб бихьару гьайчӀун лъимал цетолей гьечӀо. Цо дагьа, лъимал цӀуна-къунун, гъодине жалаздаха. Хириял убул, нужее сайгъат гьабулеб буго гьаб хадусеб гьитӀинабго концертги.